Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws. Lub sij hawm ntawm no kuv Paj Txaj Qab Choj yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb ntawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 2 rau koj thiab kuv peb tau mloog piav txog kev sib ntaus sib tua hauv lub ntiaj teb no tus xwm txheej los txog. Poj saub India rov tawm zom zaws tuaj tias daim av Lav Xias sawv kiag lub npe Las Lis Pub Thawj ces tsov rog yeej yuav rov muaj. Koj kuv peb los nyob rau teb chaws Thaib tau ntau cuam xyoo tsis hnov sib ntaus sib tua li lawm. Tsuas yog hnov Phab Mab muaj mus muaj los puag thaum twg los. Lub sij hawm no Lav Xias thiab Ukraine kev sib ntaus sib tua nej yeej hnov cov tub xov xwm los yog cov tub txhais lus qhia rau koj thiab kuv peb es thov caw koj thiab koj tus nais phoo qub nom qub tswv los peb mloog ua ke laug lub caij lub nyoog laug lub hnub lub hmo kom luv. Lav Xias yawg Putin tau los mus hais tawm hais tias lawv muaj cov tub rog 170 txhiab puav cov tub rog Ukraine, muaj li 20 txhiab, muaj li 5 txhiab no los nyob rau hauv lub nroog Phoo Lov lawm. Ntawm 5 txhiab mus rau 20 txhiab no ces hais kiag hais tias yuav tsum tsa chib dawb, yog tsis tsa chib dawb ces yuav tsum raug tuag thiab raug txhom kom tag xwb. Qhov zoo mas Ukraine yuav tsum nim no tsa chib dawb mas zoo tshaj plaws. Lub sij hawm no nom tswv tog Ukraine lawv noog xov rau tom hauv ntej tsis muaj cov teeb meem li uas yawg Las Lis Pub Thawj hais tias lawv muab puav tag lawm, yog tsis tsa chib dawb ces tuag. Yog li Ukraine kuj thov caw yawg hlob Pub Thawj kom tuaj mus lawm tod es tuaj mus saib xyuas lawv coj li 170 phav tus tub rog coj tuaj mus puav lawv tod es lawv mam tuaj sib ntaus sib tua nyob rau qhov chaw tod. Yog lawv daim av, lawv tsis lam tso yawg Pub Thawj tseg li, ntshe yog yawg Pub Thawj tsis tuaj xwb. Tuaj hnub no ces los tias muaj tuaj tsis muaj rov. Yog li nyob rau Donetsk ntawm qhov lawv hais tias Phoo Lus sib ntaus sib tua loj tiag tiag. Ukraine kuj siv cov uab lag dav qhuav saum ntuj tsis yog dog dig cov yawg zaum no. Lav Xias kuj siv cov lauj tham lauj them tuaj mus mas neeg mas coob tiag tiag. Yog koj yuav ntsia qhov no muaj neeg tuag tsis muaj neeg khaws, muaj neeg mob tsis muaj neeg tu li na. Qhov lawv sib ntaus sib tua ntawd, yawg Pub Thawj nws tsis lam tso tseg yooj yim na. Yog Ukraine tsis nyoo mas yeej tsis tas li ntag. Kev sib ntaus sib tua loj kawg nkaus nyob rau lub nroog Phoo Lus peb hais xyov puas meej na, xyov puas meej tab sis nyob rau Donetsk ntawm no, lub tswv yim thiab txoj kev xav ntawm yawg Pub Thawj mas xav kom tau lub Donetsk los mus rau cov Donbas no tag mas txav tom ntej mas mam cia lub niag lam cas. Tab sis tam sim no neeg tuag coob dhau qhov ntawm no, cia lub niag lam cas xyov puas yuav mus. Hnub no Ukraine cov nyoob hoom uas peb hu ua nyoob qav taub los yog tej nroos mas ya mus pab cov tom hauv ntej, vim yog muab hais txog ces ib tug neeg tuaj 10 leej los yog ib tug neeg tuaj li uas 20 leej, sib ntaus sib tua zaum no mas raws lawv paub kiag hnub no kiag xwb ces tub rog Lav Xias tuag ze rau 1000 leej 24 lub teev los no. Hais txog xab phaub ntawm lub Phoo Lus no, kev sib ntaus sib tua qhov ntawm no. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho xov uas yawg lav thab npas uas Zelensky Ukraine tias yuav tsum muab Lav Xias cov me qhov roj txo kom qis xwb. Yog li nyob rau ib lub qhov thaub peb tsis paub, peb cov thaub gas no, thaub gas nyob rau sab Lav Xias mas yog cov thaub gas ntawd mas xa tuaj mus ua cas ho tias xa tuaj mus rau Ukraine av thiab. Cov tub rog qab rooj no SSB qhia hais tias cov thaub gas zoo li cas rau li cas, cov tuaj mus li cas rau li cas. Lawv siv kiag cov phom loj, siv kiag cov mus xwm loj mus tua kiag cov thaub gas ntawd xwb. Peb lub thaub gas ntawd ua nws ncho pa lug xwb. Yog Lav Xias Pub Thawj mas tsis pom qab li cas. Cov thaub gas ntawd mas nws tuaj mus rau tom Ukraine av mas tuaj mus txog tod mas tau roj tod rau tub rog siv rau tsheb, siv rau tej lauj tham lauj them tod mas thiaj li muaj zog. Tab sis hnub no raug Ukraine muab tua lawm. Lub sij hawm ntawd mas nyob rau lub teb chaws Ukraine mas yeej muaj cov neeg Lav Xias coob, thiab muaj cov neeg uas lawv tias SSB los yog cov neeg raug ntiav lais ngas qhia rau Lav Xias hais tias riam phom nyob li cas, kev noj kev haus li cas, tub rog nyob li cas, nom tswv laj sab nyob li cas ces cov SSB ntawd ces yeej qhia tag zog rau Lav Xias. Tab sis raws li luag xav mas nyob rau sab Lav Xias mas yeej tsis muaj cov SSB ntawm Ukraine mus nyob rau tod thiab, Ukraine thiaj li kab tua Lav Xias cov uas thoob nkaj ntawd thiab no. Ces cov roj nyob qhov twg, cov vaj cov tsev, cov nom cov tswv nyob qhov twg, ces lawv yeej paub tag qhov twg muaj riam phom nyob twg, lawv yeej sib paub nyob rau qhov no. Ces lawv yeej sib ntaus sib tua loj kawg nkaus nyob rau sab uas nim no Donetsk phau lus ntawm no no xyov yog puas yog li ntawd, hais puas meej li ntawd. Ib qho ntawm no ua ntej thaum yawg hlob Trump nyob puag tid rov qab los hais qhov xov qub, yawg Lav Xias tau los mus hais tawm tias hauv lub qab ntuj no Lav Xias muaj ib hom riam phom zoo kawg, kuv twb muab tshaj tawm ib zaug lawm, rov qab los tshaj tawm hom riam phom no mas lub npe hu tias Vector 9M729, hom no mas ya rau lub ntiaj teb no ntawm 800 mais, mas tsis muaj ib co yuav txawm cuag cov no kiag, mas cov no mas lawv yuav muab sim ua kom ntiaj teb paub tias Lav Xias yog ib tug nim no number ib kiag ntawm cov riam phom no. Tom qab yawg Lav Xias pub thawj hais txog qhov no lawm ces yawg hlob Trump lawv kuj los mus hais tawm tias yog nws hais li no lawm ces peb tau sim thiab, qhov no ces kuv muab piav txuas li ntawd xwb. Thaum Lav Xias hais li no ces tab sis neeg nyob rau sab Lav Xias, cov SB ntawm teb chaws Ukraine lawv paub tias Lav Xias hais li no tab sis kev lag kev luam no na, nyob teb chaws Lav Xias mas poob qis kawg nkaus li. Cov neeg uas ua lag ua luam khiav tawm tag, thiab luag tsis muaj cov lag cov luam tuaj rau hauv. Feem ntau yog kev noj kev haus mas tuaj, ho yog lwm yam tuaj ces luag sau se ntau lawm nyob tsis tau ces luag tsis xav maj tuaj ua lag ua luam nyob rau hauv yam. Dhau ib qho ntawm no yawg Lav Xias pub thawj hais tias lub ntiaj teb no yuav rau txim rau Lav Xias, piv li Amelikas rau li ob lub uas lawv hais tias xav roj loj loj los yog ob lub npaum li xav roj loj loj ntawd. Lav Xias los hais tias qhov ntawd tsis ua tau rau Lav Xias swb tsov swb rog, tsis ua rau Lav Xias ntshai. Yog ua qhov ntawd xwb Lav Xias twb swb tsov swb rog lawm, Lav Xias tseem yuav kab ua rog. Lav Xias yuav tsum muab kom tau Lav Xias daim av Soviet rov qab los. Thov lauj, thov lauj, thov lauj, thov kom cov niag ntseeg Orthodox, Orthodox, Catholic, Protestant sib do kiag lawm. Ib pliag no yog txaus kuv mam los piav txog cov teb chaws uas tam sim no ntseeg tua ntseeg. Vajtswv txoj lus hais tseg ntawd ces nej yuav pom lawv yeej hais lawm tab sis kuv tsis tau hais los mus txog. Lub sij hawm no Ukraine muaj dua ib lub tswv yim. Ukraine lub tswv yim ntawm no mas yog lub tswv yim uas li kuv twb piav los saum toj no. Tua qhov twg los yuav tsis yeej tau Lav Xias, tua Lav Xias cov qhov rooj nkaus xwb ntag. Tua Lav Xias cov tsev ua fais fab nkaus ib yam li Lav Xias tua Ukraine xwb ntag. Nrhiav rhuav cov qhov rooj, nrhiav rhuav cov hauv paus fais fab rho siav nkaus xwb ntag, kom ua rau Lav Xias thiaj paub tias Lav Xias ua rau lawv, lawv kuj txawj ua rau Lav Xias thiab. Txij no tas mus ces lawv lub neej uas nyob teb chaws Ukraine ces lawv yuav tsum nrhiav Lav Xias cov no coj los ua hauj lwm nkaus xwb es kom Lav Xias thiaj paub tias hu yog dab tsi. Thaum koj tua cov qhov rooj no puas tas, qhov txhia qhov chaw puas tag lawm no ces txhua yam nyob hoom, txhua yam tsheb, txhua yam siv roj ces nws tsis muaj ces nws thiaj tu ncua, mas nws thiaj li yuav los nrog koj sib tham txog kev sib haum xeeb. Kev sib tham ces nyob rau hnub no ces tawm nyob rau sab teb chaws Hungary hais tias yawg yuav hauj kom tau ob tog tuaj mus. Tab sis yawg hlob Trump thiaj hais ntawd thiab raws li lawv hais hauv no ces yeej tuaj mus lawv yuav tsis haum, rau qhov Lav Xias tsis pauv lus li. Koj loj koj mus txeeb luag teb luag chaw ces koj yuav tsum kom luag ua li koj hais xwb. Faib ciam teb ciam av, muaj tub rog npaum no nyob tswj hwm ntawm peb tsis mus qhov twg li ntag. Yog tseem mus thiab kev xaiv nom xaiv tswv rau peb, thov lauj, thov kom Dek thiab Dok, Catholic, Protestant ib mus tua tiav tua tiav lawm. peb thiaj pom nws rov rog txhob tu na, tu lawm ces peb yuav tsis sib paub lawm. Dhau ib qho ntawm no tam sim no lub teb chaws lawv hais sab EU thiab Europe tid, lawv los mus hais tias yam uas Lav Xias tuaj tua lub teb chaws Ukraine no mas Lav Xias yeej khwv tau hais tias yuav tsis muaj hnub no na. Tab sis hnub no Lav Xias los mus pom ces Lav Xias paub lawm tias tsis yooj yim, Lav Xias yuav thim los tsis nyoog piaj xiam, tsis thim los yuav tuag ntxiv. Lav Xias yeej yuav tsum kom Ukraine tsa chim dawb xwb, tab sis qhov no ntshe yuav tsis muaj tus tsa chim dawb. Ib tsoom phooj ywg, peb mam mloog na, raws li tub txawg tub ntse EU thiab Europe tid lawv hais tias Lav Xias mas yeej khov nkuav ntag, tias tua tiag tua tiag rau peb saib os. Dhau ib qho ntawm no, kuv yuav los piav txog xam xab nam tua xam xab nam. Tam sim no nej hais mas cov teb chaws zoo no mas peb feem ntau, peb Hmoob mas peb tsis tshua hais txog cov no na, vim peb tsis yog nyob ze cov no, yog cov niag neeg tawm dub na, nyob rau sab qab teb puag yam ntug puag nram kawg, lawv hu cov niag Nigeria thiab cov niag Sudan. Sudan mas tawg ua ob peb pab ob peb lub teb chaws, Sudan Nws, Sudan Taib muaj ib lub teb chaws lawm, tab sis tam sim no Sudan Nws sib ntaus sib tua tawg ua yuav tawg ua ob lub thiab, ces ib ntsis lub teb chaws Sudan yuav ua peb lub. Lub teb chaws Sudan tam sim no ces lawv tua los mus ces feem ntau yog tua cov niag ntseeg uas nim no peb hu niag maib kam ciam, ntseeg Yexus li peb no. Cov uas lawv tua ntawd ces feem ntau yog cov neeg uas ntseeg Muslim no. Ces tam sim no ces kev sib ntaus sib tua nyob rau sab Sudan ntawm no mas yog tib co no xwb. Mas koj hais tias tim kuv, kuv tias tim koj no ces yog tib co uas xam xab nam tua xam xab nam xwb na kwv tij na. Nej thiaj paub na, nws txawv li na, tam sim no xam xab nam tua xam xab nam, tua loj tiag tiag na, nyob rau lub teb chaws Sudan, lub teb chaws Niger los tib yam nkaus. Dhau li ib qho xov xwm lawv muab piav pem ntawm no, peb Hmoob los muaj ntau na, kuv yeej pom kiag kav tas. Kuv lawb dab, kuv poj niam tsis lawb dab, kuv mus ib lub tshawj, poj niam mus ib lub tshawj, tab sis lub poj niam mus ntawd nws muaj nws ib tug vaj tswv, lub kuv mus nws muaj nws ib tug vaj tswv. Yog li tam sim no lawv hais peb tus nom tswv uas loo ntawd yog Trump, lawv hu tias JD Vance, yog cov xam xab nam uas maib lub niag kav chiam. Ho yog JD Vance nws poj niam yog cov niag xam xab nam Hindu, xam xab nam Hindu thiab. Mas nkawd ob niam txiv lam pw ua ke muaj me nyuam thiab, mas nyias thov nyias tus vaj tswv, nws thov nws tus Hindu, ho yus thov yus tus maib kav chiam. Cov yawg, zoo li no cas koj xyov mus tias koj ib lub teb chaws, thaum koj lub teb chaws koj mus tsa tes rau phau Bible ntawd li tsa rau tus Hindu mas yog. Cov yawg, zoo nkaus li peb tus nom tswv uas cav kev ntse tshaj plaws, Yexus los yog kuv, Vaj Moob los yog kuv. Poj niam twb tsis yuav koj hais poj niam mus poj niam, yus tseem cav qhuas tias yus yog tus ntse tshaj plaws thiab. Tus twg mloog yus mas tus ntawd yuav txawj yuav ntse. Yog ib tsoom phooj ywg los, lub sij hawm ntawd los nej ntsia, lawv noog yog JD Vance qhov no, koj yog nom tab sis koj ho niaj hnub mus tom Christian tham, ho koj poj niam ho yog tus loo ntawm koj, los xyov yog koj tus loo ntawm poj niam lus, niaj hnub hais Hindu xwb. India mas yog cov xam xab nam Hindu os. Yog ib tsoom phooj ywg, nej mam xav seb ua li cas. Dhau ib qho ntawm no piav xov txog cov teb chaws nram no sib ntaus sib tua mas tuag ua phaj feev, yog vim ua cas los tsis muab tshaj tawm, thiab yog vim ua cas los tsis hais li. Puas muaj UN, puas muaj xab xaj Hmoob? Koj txom nyem ces tsis muaj UN na. Koj tsis muaj dab tsi ces tsis muaj xab xaj na. Ces peb Hmoob tsis paub ces peb Hmoob hais tias nim no muaj UN muaj xab xaj yuav pab tej no npau suav liab qab. Cov teb chaws nram no nej piv rau lub teb chaws hu Haiti ntawm no xwb. Ze ze Amelikas no tau Amelikas lawv tsis qhauj tsis ua cas. Niag teb chaws pluag teb chaws txom nyem koj mus pab nws ces koj tau ncuav ntws. Nyob li tam sim no lub teb chaws sab rau tid Suav txeeb Taiv Vam tas npaum los Amelikas mus cev tes rau, vim luag muaj nyiaj muaj txiaj, ho lub teb chaws Ukraine los yog vim ua cas muaj cov av muaj nqis hauv, ces luag ua luam los yuav tau nqis peev, yuav tau kam nplais. Ua rog los yuav tsum muaj qhov ntawd thiaj li tau. Yog koj tsis muaj qhov ntawd ces pab tsis tau dab tsi. Yog tam sim no mas ua rog mas yog nyiaj, thiab ua rog mas yog koj muaj cov khoom muaj nqi hauv peb lub teb chaws Nplog. Suav tuaj mus pab yog pab tsis, muab toj roob ua pem tshom heev npaum tshaj npua teb. Hu, tam sim no cov Hmoob mus kov mus khawb ces mag ntaus mag ncaws ntag ib tsoom phooj ywg. Ua tsaug rau lub ntuj daim av uas koj tus zoo li koj thiab zoo li kuv no, ub, tuaj nyob teb chaws no tsis toob kas khawb kub lauj cov yawg lauj, tseem yooj yim tshaj khawb kub. Ntaub xov xwm ntawm no los xaus li no. Yog hais tias ho muaj no los peb mam piav pem, tsis muaj los vas thiv lawm ces thiab vas xaus no ces yeej txawv zog lawm. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog tuaj caum kuv thiab tuaj mloog kuv piav pem ib qho rau peb cov laus. Peb yeej paub paub peb lawm tab sis tshuav qee tus tsis paub. Nim no luag pheej hais rau luag ceeb feem coob mas luag pheej hais lo lus tias yog koj nyiam no ces koj pab tas maj subscribe mas lo lus no mas kuv hais rau peb cov laus uas ho paub paub li kuv. Tam sim no YouTube lawv ua mas xus npaum tias yog kuv nyiam nyob li Zeej Xeeb no na, kuv tsis tas maj kuv tsis subscribe no ces kuv li mloog tas nws tsum no ces thaum lawv tso no ces tej npam YouTube hais tias koj twb tsis nyiam Zeej Xeeb li no ces nws tsis dhia na, nws piv li ntawd. Mas peb cov laus mas koj mus tas maj subscribe xwb nws tsis ua cas rau koj. Yog koj nyiam lawv thiab koj xav mloog lawv, koj yuav tsum mus qhov no mas koj tso plhuav mas YouTube thiaj tias, yog nim no pab tham qab choj Zeej Xeeb tso tawm plaws tuaj lawm no ces ceeb tuaj rau koj. Yog koj twb tsis mloog koj mus tshawb tas koj mloog twb ces yog twb tsis nyiam Zeej Xeeb na, mas nws zoo li ntawd na peb cov laus thiab peb cov Hmoob. Nej ib txhia nej yuav paub paub lawm ib txhia yuav tsis paub, tab sis kuv mas kuv twb qhia rau nej, feem ntau cov no ces kuv yeej tsis tshua hais, kuv yeej tsis tshua qhia rau nej tab sis mas muaj ib txhia lawv tias ub, cas ntu no tsis pom koj tawm kiag lawm es yog ua li cas? Es koj twb tsis tas maj subscribe YouTube tias koj tsis nyiam ces YouTube kuj mus lawm. Ho kuv no mas hais ntag na, feem ntau mas yog mus rau Thaib thiab Amelikas cov xov xwm ces kuv yeej yuav tsum mus li xwb, qhov ntawd yog qhov kuv lub hom phiaj. Kuv lub hom phiaj tsis yog Hmoob Nyab Laj sau ntwv cem Ntxawm Faj, kuv lub hom phiaj tsis yog sau ntwv yog los mus cem ua nim no pab tha pab mab na, kuv tsis yog lub hom phiaj ntawd na. Sau ntwv rau Nkauj Kab Lias kuv tsis yog ntawd, sau ntwv rau Nom Pov yog me yom. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog, lub sij hawm tas kiag lawm. Yog muaj sij hawm no los peb mam ho mloog lawm ntu li, yog tsis muaj sij hawm no los peb mam sib ntsib rau hnub tshiab tom ntej. Ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg uas nej sawv daws tuaj caum thiab tuaj mloog kuv pab tha qab choj ua hais aus sib ntsib dua.